Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah ila hadirin Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ali baiti ajma'in. ثم إلى حضرة جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والعلماء المصلحين والملائكة المقربين خصوصا إلى حضرة سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه وصل إلى حضرة سلطان الأولياء الشيخ عبد الحسن السادي وصل إلى حضرة سلطان الأولياء الشيخ بهاء الدين النقشبندي ثم جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات من مشارق مغاربها برها وبحرها خصوصا إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ولمشايخنا ولمعلمنا ومؤلف كتبنا نخص ونقدم إلى حضرة أبينا الوالد الشيخ أحمد طلحة السالي وحسن إلى حضرة الشيخ عبد الله سلام الحاجي وحسن إلى حضرة الشيخ محمد أحمد سهل محمود وحسن إلى حضرة الشيخ مزمل طيرنا وحسن إلى حضرة الشيخ رفعين الصحابة وحسن إلى حضرة الشيخ ميمون زبير ونخص خصوصا إلى حضرة الشيخ مؤلف هذا الكتاب الشيخ أحمد بن محمد ابن عبد الله السكندري وأساتذتهم ومريدهم ومحبهم وأصولهم وفرعهم على هذه النية وعلى كل نية صالحة أن الله يدخل نياتنا في نياتهم وعملنا في أعمالهم وأخلاقنا في أخلاقهم ومقاصدنا في مقاصدهم ونستحضر أرواحهم الطاهرة في هذا المجلس ونهدي لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fahuwal muhtad wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira amma ba'd. Hadratal muhtaramin para jamaah pengaosan kitab Al-Hikam ingkang kawula hormati, ingkang kawula takrim takzimi, ingkang kawula mulyakaken sedaya jamaah ingkang rawuh, ingkang udzur mboten saged rawuh. Mugi-mugi dunya akhiratipun selalu dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Pinaringan anugerah panjang umur sehat wal afiat tetep iman Islam lan ihsane pinaringan rezeki ingkang kathah barokah pinaringan putra wayah sholih sholihah ila yaumil qiyamah selalu kanugrahan dzurriyyah thayyibah. Syukur alhamdulillah dalu niki kita tasik pinaringan sehat wal afiat hidayah taufikipun Allah sehingga saged rawuh wonten majelis ingkang insyaallah penuh keberkahan niki kanthi keadaan sehat wal afiat. Keranten tanpa hidayah taufik Allah kita mustahil saged ngumpul wonten majelis. Tanpa hidayah taufik Allah kita tidak mungkin saged kumpul wonten majelis menika. Maka wong salwangsul kula aturaken bejo-bejone wong, untung-untunge wong, dan itu bagian daripada rahmat
kasih sayange Allah. Urip zaman sakniki tesik diparingi Gusti Allah manah remen kumpul teng majelis ilmu. Nggih. Sebab boten sedaya tiyang duwe ati seneng kumpul ning majelis ilmu niku boten sedaya, bahkan mayoritas boten seneng. Maka jenengan wajib bersyukur kehadiran jenengan teng mriki, artinya jenengan adalah orang-orang pilihan Allah. Di mana di zaman ngeten modele sampeyan ijeh gelem dadi wong goblok. Nggih. Lho, wong dikandani kok amin, sing ndongakno kuwi sapa? Aku iki ngomong. Soalnya nek cara analisa kula, nggih, zaman saiki ijeh gelem ngumpul ning majelis iku wong goblok. Mergo di luaran sana itu banyak hiburan yang membuai, nggih. Ono kafe yang musiknya luar biasa. Nek ngopi disandingi cewek-cewek ayu-ayu lho, teng sampean mrene, nggih ta mboten? Itu bukti bahwa jenengan adalah orang-orang yang benar-benar disayangi Allah. Dan itu adalah orang-orang pilihan Allah. Okay? Muga-muga saged istiqomah. Amin. Allahumma. Sebab sing kita kaji teng mriki niku mboten materi matematika yang begitu dikuasai materi sampean langsung profesional. Akan tetapi ngaji teng mriki adalah ngaji mengenalkan diri kepada Allah dan penyadaran diri bahwa kita adalah hamba Allah yang harus bisa berusaha untuk menghambakan diri pada Allah. Kalau wingi kita sampun bahas masalah dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah. Al-ujbu kulal usbi nggih. Kalau wingi. Nah? Hah? Nggih. Niku sampean waca al-ajabu saged, al-ujbu saged. Mergo masdare ngoten, nggih. Al-ujbu kullal ujbi. Mimman yahrabu mimman la apa? Lang fika kalahu anhu. Wa yatlubu ma la baqa'a lahu ma'ahu. Fa innaha la ta'mal absar gini ya Allah ya. Walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Jadi dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah kalau wingi niku nek dibasakno cara Gresik. Aku iku sangat memandang aneh sekali. Heran sak heran-herane. Nek ana wong ninggalno Gusti Allah hanya untuk mengejar sesuatu yang tidak kekal adanya. Demikian. Gawok sak nemen-nemene gawok niku nek bahasane wong Gresik niku heran. Heran sing notok. Jadi heran nek ana wong sing ninggalno Allah hanya untuk mengejar dunia yang semua itu tidak ada yang kekal. Sehingga di kehidupan nyata kita sering menghadapi, bahkan pada diri kita itu sering melakukan hal sing diherani kali Syekh Ibnu Athaillah. Terbukti kita tidak pernah susah ketika lali ning Gusti Allah. Tidak pernah susah melupakan Allah. Tidak pernah susah di hati kita tidak mengingat Allah. Tapi begitu
kehilangan harta begitu luar biasanya, pusing, sedih, susah, campur di dalam hati dan pikiran kita. Padahal sedoyo sebenarnya tahu persis bahwa kehidupan kita sangat-sangat terbatas. Dan hidup ini ada diberikan oleh Allah sebagai anugerah untuk mencari sebanyak-banyaknya bekal untuk menghadapi kehidupan yang abadi. Ya menika setelah mati. Tapi pada kenyataannya kita niku sering gak patek mikir membawa bekal, menyiapkan bekal untuk menghadapi kehidupan yang abadi. Tapi sering pusing, mumet, judek untuk memikirkan kehidupan yang sementara. Nggih napa mboten? Sampean yang ngono? Waras berarti. Waras berarti. Mestinya logikane kan mboten. Logikanya wong iku harus mempersiapkan bekal di mana dia akan menghadapi kehidupan abadi. Gak masuk akal nek sampean lunga ning bunder wedi kelaparan, tapi ketika berangkat di luar negeri gak mikir sangu. Aneh. Nek mau ameh neng buderai sampai mempersiapkan bekal luar biasa, nek gak bekal bingung. Sementara di minggu depan sampai ditugas neng luar negeri gak duwe sangu, sampean santai guyu. Logis ta mboten? Ya gak masuk akal. Makanya karena gak masuk akal, Syekh Ibnu Athaillah nek nembungno itu heran seheran-herannya. Lho ngoten. Heran seheran-herannya. Ternyata apa penyebab semua itu? Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Itu semua terjadi pada pribadi-pribadi yang dimana basirohnya, mata hatinya itu tertutup atau buta. Nek mripate roh, ya, mripate roh. Ya. Nek sing wis rodok duda, rodok suwe kaya Mas Ayub ngono, ketok bening sithik kewetok. Waduh ngono ketok. Artinya apa? Mripate normal. Tapi basirohnya yang enggak jalan. Sehingga untuk mempersiapkan bekal di kehidupan abadi ini diabaikan hanya untuk mencari bekal kehidupan yang sifatnya sementara. Kabeh wong Jawa wis duwe, wis apal unen-unen neng donya ibarat mong mampir. Ora apa tenan kandhani. Lah tapi mau ngampir ngombe mau sakmono sediluke. Tapi aku urung tahu ngertos sampean ndang pusing, bingung mikirno aku nek mati nggawa apa? Urung tahu roh. Ya urung tahu ana wong ning omah iku ndang pusing, curhat, yai kula niki dos pundi, benjen nek bar mati kula niki yok napa, sangu kula napa, gak tahu. Agar ning omah ana wong pusing itu mesti mikirno urip donya, nggih. Pusing masalah urip donya sing jarene mau mampir ngombe, ngoten. Makanya tidak salah ketika Syekh Ibnu Athaillah gawok, heran seheran-herannya. Salajengipun beliau melanjutkan kalam hikmahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi amin ya rabbal alamin. La tarhal min kaunin ila kaunin. Nggih, terus niku nggih. Fatakunu kakhimarir raha. Yasiru wal makanul ladzi irtahala ilaihi wa huwal ladzi irtahala minhu.
La tarhal ojo budalan sapa sira min kaunin saking makhluk. Jadi kaun itu makhluk. Ya. Jadi kaun itu semua yang diadakan oleh Allah, yang diciptakan oleh Allah, niku bahasa hikame niku kaun. Jamae akwan. Ngeten. Tapi nek membahasakan makhluk yang dimaksud liyane Allah niku aghyar, niku bahasane hikam. Nek tenggene jenengan maknane napa? Kaun. Makhluk nggih, makhluk. Nek makna kalimat kaun itu ya keadaan. Makna kalimat itu kaun itu keadaan. Tapi di sini yang dimaksud adalah makhluk. La tarhal ojo budalan sapa sira ming kaunin saking makhluk ila kaunin maling makhluk kang liya. Sebab nek sampeyan hanya berjalan dari makhluk satu ke makhluk yang lainnya fatakunu mongko ana sapa sira. Ana iku kahimarin kaya kahimarir roha kaya khimar sing tukang giling tepung. Jadi khimarir roha niku nek teng Arab itu nek nggiling tepung dulu, tapi nek sakniki wis zaman modern pun mboten. Jadi dulu teng Arab niku nek nggiling tepung damel tepung gandum nggih. Niku watu dibolongi terus diseni gandum, tengah dikei watu dawa. Lah niku diputer karo khimar. Sing muter iku jenenge khimar. Nggih. Lah khimar itu hewane lebih kecil daripada kuda, lebih besar daripada kambing. Jadi gak patek gede, gak patek cilik. Niku khimar. Jadi kalau kita hidup ini dalam kehidupan ini hanya berjalan dari makhluk satu ke makhluk yang lain, kata Syekh Ibnu Athaillah niku dipadakno kali khimar sing tukang muter napa? Tepung gandum, tukang deplok tepung gandum. Yasiru kang lumaku kono apa khimar. Wal makanu utawi panggonan alladzir tahala kang budalan sapa khimar ilaihi maring makan. Wa huwa hale utawi makan, huwa kang utawi makan iku alladzi ya makan irtahala kang budal sapa khimar minhu saking makan utawa panggonan. Jadi sampeyan dalam hidup ini, nah, ini ada momen pas menjelaskan masalah ini, ya. Ada momen pas. Ketika sampeyan dalam hidup, hanya berpikir, hanya bersandar, hanya nyagerno dari makhluk satu ke makhluk yang lain, maka sampeyan diibaratkan khimar sing muter gilingan. Artinya apa? Melakukan kok kene, muter tok kene maneh. Muter tok kene maneh dan tidak pernah menemui ujung. Ibarat jenengan ingin napa? Butuh satu pekerjaan, nggih. Ibarat jenengan menginginkan satu lapangan ikhtiar untuk mengais rezeki. Sampean hanya dari makhluk satu ke makhluk yang lain. Ibarat sampean duwe warung sepi, sampean pemikiran yang mesti disalahi tiang. Maka kesimpulan yang sampean ambil pasti berjalan dari dukun yang satu ke dukun yang lain dan itu tidak akan pernah menyelesaikan masalah sampean. Sampean punya kebutuhan, sampean akan berjalan, berpikir, berangan-angan, berandai-andai dari satu orang ke orang yang lain. Maka di situ sampean tidak pernah menemukan ujung. Tidak akan pernah. Ibarat sampean gak ndek duit, ibarat sampean gak duwe duit. Ngawasi Pak Suhaili ketoke sae kandel, ya iku sing dipikir. Ya itu yang dipikir.
Begitu diparani ditudono jerone iki undangan karo salam kon bagi. Ngalek golek sing sae kandel maneh. Sampai tidak akan pernah mengambil satu kesimpulan bahwa semua rezeki itu yang menciptakan Allah, maka saya harus bersimpuh pada Allah. Itu tidak akan pernah. Mergo wis terbiasa sing dipikir antara makhluk ke makhluk. Belum ada. Sehingga satu ketika jenengan punya hajat, duwe keinginan atau menghadapi satu masalah yang serius, terus ana wong nulung, itu sampean tidak akan pernah berpikir bahwa itu orang datang dikirim Allah, tapi sampean hanya berhenti berpikir di situ bahwa wong itu luar biasa api aneh. Lho ngoten. Niki nek jenengan cara berpikire dari makhluk ke makhluk ya seperti itu. Tapi nek jenengan terbiasa berpikir tentang Allah, maka sampean punya masalah yang serius terus ono uang sing nulung, sampean pasti ingat begitu hebatnya Allah di saat saya membutuhkan bantuan dikirim orang untuk membantu saya. Dan itu sangat mudah sekali. Niku sing ndadekno satu jenengan ayem. Gak mudah kecewa karo wong. Dua, solusi juga mudah. Mergo sampeyan bersandar nang gone zat yang menguasai jagat raya, yang menjalankan hati seluruh makhluk sedunia. Dengar. Sehingga sampean delok wong itu gak berhenti di orang itu. Sampean melihat satu orang yang baik luar biasa, sampean juga gak akan berhenti di situ. Tapi sampean tahu bahwa orang itu adalah orang yang dikasihi Allah. Karenanya dia bisa tampil menjadi orang yang baik. Dengar. Sampean akan muncak tenggene Allah, mboten berhenti di situ. Sebab kalau yang namanya manusia sekarang baik, besok jelek biasa. Nggih. Saiki sampean butuh nyarutang ditari. Utang piro nek mbok nyarutang? Lagi api. Tapi besok di kemudian hari rodok gak pas atine karo sampean ngono ae. Ya diparani diumpah-umpah. Gak ngilingi wayahe butuh ditulungi. Jadi niku manusa. Maka ketika sampean bersandar, nguber dari makhluk ke makhluk, maka sampean akan menemukan satu kerugian besar. Dan itu ketika bermasalah sampean sulit mencari solusi. Mergo makhluk gak ono yang punya kemampuan bisa memberi solusi. Tapi pencipta solusi atas masalah semua makhluk adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah seharusnya bagaimana? Walakinir khal minal akwan ilal mukawwin. Seharusnya walakinil hal, tetapi ne budalo sira, nggih. Budalo sira minal akwan saking pira-pira makhluk ilal mukawwin maring Allah zat kang menciptakan makhluk. Ngoten. Wa anna ila rabbikal muntaha. Lan sak temene iku maring pangeranmu, pangeran ira al muntaha utawi nggon tutup. Maka seharusnya kita menghadapi masalah apapun, itu harus memuncak kepada Allah, tinggalno makhluk-makhluk. Mergo makhluk mbok cagerno iku gak iso nek gak diridani Allah, gak dikersakno Gusti Allah. Pak Aziz janji, ya wis kok tak terno duwike.
Saiki engko berarti kan sekian jam ke depan ngoten mawon kan hitungannya. Harusnya seperti itu. Tapi nek Allah gak kersa, ya ana ae bulete. Mbah ana tamu lah, mbah anake nangis njaluk jalan-jalan lho, macam-macam. Sampean karena wis kadung gandolan ning gone makhluk ini, maka sampean pasti kecewa. Padahal ape utang lho. Ape utang disemayani ngono. Iku sampean kecewa. Iku model apa janji mau jerengkok kok sampai jam sakmene akeh kok ora teko-teko lho ngono. Lho itu manusia. Dan penake nggih, penake jenengan mengenal Allah nggih. Membiasakan diri berpikir tentang Allah, berusaha untuk mengenal Allah. Niku penake. Ketika terjadi satu kendala, itu sampean langsung balik neng Allah. Oh, berarti durung wayahe. Ngaten. Niku penake. Berarti sampean wis ora kecewa, ora ndrememeng macam-macam, atine sampean ya penak. Tapi nek sampean hanya bersandar kepada makhluk, maka sampean pasti kecewa. Ndrememeng macam-macam ngoten. Ning ati ya susah. Sumpek. Lho ngoten. Niku resikone bersandar pada makhluk. Maka kita tidak boleh menyandarkan satu masalah antara makhluk ke makhluk yang lain. Niku mboten angsal. Mergo ketika itu nanti berkembang sampai gede ning ati, maka mereka makhluk-makhluk itu akan menjadi Tuhan sampean yang tanpa sampean sadari. Tanpa sampean sadari. Karena tidak sadar sehingga sampean juga nggak pernah merasa punya Tuhan nomor 2, nomor 3. Tapi faktanya kita tidak pernah nyaman dengan Allah, tapi nyaman kita dengan selain Allah. Ini fakta yang ada. Kalau nggak dilatih ya akan seperti itu terus. Lah nek mau seneng nek ndek dhuwit akeh, susah nek gak ndek dhuwit. Masih ora wong Islam ya iso, ya ngono. Nggih. Ora perlu iman. Ora ndek iman ya tetep ngono. Lho ngono. Dadi seneng nek ndek dhuwit, gak seneng nek napa susah nek gak ndek dhuwit. Iku wong gak ndek iman iku ya ngono padha. Lho. Lah sampean sing jarene ngaku iman kok padha. Lho. Lah aneh ngono. Aneh. Mangane karo Gusti Allah akan napa karo Sayyidina Athaillah dikon lari, nggih, dikon lari niku menuju Allah. Segera tinggalkan sifat keyakinan bersandar pada makhluk, bersandarlah pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hari ini niki wau dalu di SMS di WA karo KJRI. Yang kemarin janji wong kerja bakti ngeratakno urukan di stop 4 hari lagi tak kirim napa dosa. Malam ini aku di-share fotone dosere dibongkar urung dadi. Oh, gimana? Tak jawab kali kula. Ya pancene sing goblok iku aku, Pak. Aku iku selawase, memang ndak boleh nyagerno. Begitu tak cagerno serius bleset. Niku wis bolak-balik, tapi tetap goblok ae gitu. Ya. Tapi dikatakan salah ya ndak salah juga, sampean kuwalat nyalano kiai. Sampean kuwalat nyalano kiai. Lho masalahnya itu dia ngomong sendiri 4 hari tak kirim. Sehingga dengan seperti itu saya nggak sadar kenapa saya harus bersandar. Sebenarnya saya nggak bersandar. Ya semua ngenteni ngono tok ae. Semua ngenteni ngono tok. Dan pada hari keempat ini tadi lalu niku WA kula ngapunten. Ternyata doser sampai hari ini dibongkar dereng mantun. Sementara waktu pun mepet ya nopo. Tak jawab. Insya Allah maulid tetap roto. Soal caranya bagaimana niku mengke Gusti Allah dhewe bagiane. Kula katakan. Jadi kalau jawab memang sing goblok niku kula. Kula niku gak oleh nyagerno. Lah kok nyagerno sampeyan aku ngono. Tapi sampean santai mawon. Insyaallah maulid tetep urukan roto. Soal carane iku bagiane Gusti Allah. Mbok sapa sing ratakno. Nah itu.
Niku bagian-bagian. Makanya ketika jenengan punya keinginan bersandar neng makhluk, kok digagal lo karo Gusti Allah, atau punya keinginan atau melakukan sesuatu yang menyimpang dari tatanan syariat, kok ternyata dihadapkan satu kendala, maka satu hal yang harus sampean ucapkan adalah alhamdulillah. Mergo itu bagian dari pendidikan Allah, dirahmati Allah. Jadi kula niku bolak-balik ngoten. Tapi kadang-kadang dia lali ngoten, akhirnya dicagerno. Nek wis nyagerno tenanan, digawe Gusti Allah ngoten niku. Lha mongko wong niki serius tenanan, serius. Tapi karena salahe sing bener salah kula. Tapi sampean gak oleh nyalahno ya. Sing bener sing salah niku kula, mergo tak cagerno. Sehingga karo Gusti Allah digagalno sementara. Lho ngoten. Niku carane Allah. Makanya sampean ketika melakukan satu pelanggaran syariat, kok terus diingatno Gusti Allah, umpamane niku umpamane, sampean nyolong. Sampean nyolong pertama kali kok kecekel. Itu sampean yang sampean harus ucapkan pertama adalah alhamdulillah. Berarti Allah gak ridho nek aku dadi maling. Lho ngoten. Nek nyolong kok lolos, korupsi lolos, sampean harus terus dodo astagfirullahaladzim. Mosok kula niki jenengan warna dadi maling ya Allah. Lho ngoten. Itu bagian-bagian. Cuman kadang-kadang sampean iki gak patek cerdas, gak patek mikir di situ. Lho ngoten. Jadi ketika sampean merasa nyaman, nafsu ini merasa nyaman, sampean malah alhamdulillah. Nyolong aman, alhamdulillah ra konangan tuh. Ono tak gak ngoten niku? Wonge teko. Lho bener. Dadi nyolong. Ya Allah ning pabrik ono barang apa dicolong go mulih. Aman, ora konangan satpam. Alhamdulillah ra konangan. Lho niku tok omah ngomong-ngomong kancane. Alhamdulillah, di bolak-balik alhamdulillah. Padahal itu adalah bagian dari pembiaran Allah. Sampai harusnya kudu taubat. Lho ngoten. Niku. Sampean gak tahu selingkuh konangan. Alhamdulillah. Sampean insyaallah. Oh, selingkuh konangan malah susah. Ya, sampean berarti gak kenal Gusti Allah. Mergo sampean nek selingkuh konangan, itu artinya Allah sayang ning sampean. Paham? Sampean gen gak duraka terus ning pangeran. Lho ngoten lho. Niku. Jadi itu bagian dari cara Allah. Jadi kadang-kadang rahmati Allah itu sakit kita rasakan. Tapi kalau kita paham, sebenarnya itu sebuah rahmat yang luar biasa. Kita merasakan sakit karena kita masih didominasi, pemikiran kita didominasi oleh nafsu. Tapi kalau dominasi nafsu ini terkikis, maka sampean akan merasa syukur. Akan merasa syukur. Dengar. Ya gak beda ketika sampean punya anak ndablek sampean seneni, bahkan sampean ajar. Ya. Nek gak wong gendeng, gak ana wong tua ngajar anak karena benci, mboten enten. Jadi fakta tiang sepah ngajar anak, nyeneni anak itu mesti berangkat dari karena rasa sayang supaya anak gak ndablek terus, nggih ta mboten? Tapi kadang-kadang anak sampean ya padha karo sampean saiki ngeten iki. Gak paham, wayahe galau kurang ngajar kok ngono. Lho ngono. Jadi anak gak paham, nek diajari perkara wong tuane sayangi gak paham. Ya padha karo sampean saiki. Lagi dihadapkan dengan cobaan rada ngeluh sithik ngono wis bowe ngong Gusti Allah iku wis belas gak cocok, gak gathuk blas. Lho ngono. Wis. Wong butuhan ngene kok dibarno ae lho ngono. Lho itu. Ngoten. Lha padahal itu bagian dari rasa sayangnya Allah, rahmati Allah terhadap kita. Mergo saat ini umpamane nggih, saat sampean bermasalah itu nggih, terus dibiyor dhuwit karo Gusti Allah, yakin sampean gak eling Gusti Allah blas. Malah dadi. Lho ngoten. Malah dadi. Makanya karo Gusti Allah digawe ngono ku. Maka
kemarin pada 2 atau 3 pertemuan yang lalu kita dibimbing dikon selalu husnudzon tengene Allah. Mergo ternyata mulai bayi lahir sampai hari ini sampean tetap tercukupi. Yo iso urip sehat, lho. Yo iso manak barang, lho. Lho ngoten. Tapi jeng Rasulullah ya, ting Rasulullah iku puluhan tahun kadang-kadang aku yang bingung mikir wong goblok-goblok. Dadi Rasulullah iku puluhan tahun niku gak apal-apal. Dadi terus nah. Sadane kudu kan wis apal lulus ganti liyane kan ngono. Tapi ndak Rasulullah puluhan tahun yang Rasulullah terus. Tapi niki sampeyan rumah tenan ya, sampeyan rumah tenan. Rasulullah tidak akan memunculkan solusi apapun. Nggih. Tapi justru di saat sampean ada masalah yang serius, nggih. Sampean mencoba introspeksi terus minta ampun pada Allah, sampean akan muncul satu ketenangan. Mau istighfar, sampean akan muncul ketenangan. Di saat tenang itulah maka solusi akan mudah muncul. Maka muncul sedikit sampai syukuri alhamdulillah, di situ akan selesai masalah. Tapi justru nih sampean Rasulullah, ya diumbarno Gusti Allah, ya aja nyalano Gusti Allah. Mereka sejatine di saat sampeyan mengalami satu masalah, seberat apapun masalah itu, di situ saat itu juga rahmat Allah tetap masih lebih besar daripada masalah yang sampean tanggung. Cuman masalahnya sampean sing sampean rasakno iku mau sing bermasalah tok, sing gak bermasalah gak sampean rasakno sehingga sulit untuk bersyukur. Lho ngoten. Nek gak percaya coba. Nggih, nek gak percaya coba. Sekali, 2 kali, 3 kali masalah sampean mencoba tenang, istighfar, zikir ning Allah, nyuwun ngapunten teng Allah, maka solusi itu akan lebih mudah. Itu akan lebih mudah. Mergo napa? Cara tak gambarno dalam realita kehidupan. Cara tak gambarno dalam realita kehidupan. Sampean sowan. Sampean sowan. Karena kau omah ora mangan, tok omah kula wetenge sampean luwe. Nggih, mergo harapane sampean ku ning omah dikai mangan. Tapi begitu tok omah sampean tak sugoi kopi karo banyu putih. Terus sampean Rasulullah. Terus sampean Rasulullah. Kiai model apa ditamoni kok kopi banyu putih? Kira-kira kiai ini nesu ta mboten? Nyawang raine sampean kira-kira wegah napa mboten? Ya wegah, sampean ya dijarno kelaparan. Coba sampean dikai kopi karo banyu putih. Alhamdulillah yai, matur suwun saestu. Kula niki wau dereng dahar. Duh. Ditani mangan tak gak? Ditani mangan. Loh, dikai mangan. Mergo ngerti sampean wajahe iku ceria dikai baju putih diombe alhamdulillah ketepaan yai kula niki wae dereng ngombe dereng mangan. Lah begitu juga kira-kira iku Allah itu memberi pembelajaran seperti itu. Tapi Jawa bayangno nek Gusti Allah iku sejelek saya nggih. Coba bayangno nek Gusti Allah iku atine kaya kula. Gusti Allah itu maha, nggih, maha belas kasih. Tapi karena belas kasihnya itu justru akan selalu memberi pelajaran terhadap sampean di saat sampean tidak pernah tahu syukur. Niku deleng-eleng. Ngaji hikam niku nggih, ngaji hikam niku sampean rasakno mawon. Sampean rasakno terus latihan. Latihan niku carane ngene, ketika muncul unek-unek teng jero ati, eling-eling ngaji wingi ku unine ngene. Maka sampean akan turun lagi. Ya, akan turun lagi. Oh, lagi bar ngaji sesuk wis Rasulullah maneh. Oke, bar ngaji sesuk Rasulullah maneh. Lho. Oh, ngaji kamu aja golek ganjaran. Mesti diganjar nek ngaji, mesti kok sambo goleki. Ya. Tapi ngaji itu adalah penting. Oh, gak sepenting ngaji.
Berarti apa motone Rasul Salam itu ngaji itu penting, bukan sing penting ngaji. Nek sing penting ngaji, sing pengen sampean teko oleh ganjaran selesai. Paham gak paham ora masalah. Tapi nek ngaji itu penting maka targetnya sampean paham. Lho ngoten lho. Sing penting ngaji, dadi budal to kene wis gak karu-karuan. Jadi ku sing garai. Dadi sing garai gak mlebu ngene iku ngoten nggih. Dadi niku. Jadi difahami. Berarti yang terpenting itu kita harus husnudzon tenggene Allah. Karena ketika kita mau husnudzon tenggene Allah, maka kita tidak akan pernah lari meninggalkan Allah menuju ke makhluk. Boten. Jadi di antara indikasi-indikasi wong lari, nek nyontohno nggih. Wong lari nek kanggo Gusti Allah, ninggalno Allah nguber donya. Di antara indikasi ini, saat sampeyan nyambut gawe, ada panggilan ibadah, sampeyan acuh. Itu bagian dari indikasi ini, wong sing ninggalno Allah belayu, tapi nguber donya. Itu di antara. Maka hal seperti itu ketika tidak dilatih dalam pribadi, sampean ya kemungkinan itu sulit sekali. Ya, kemungkinan itu sulit sekali. Mergo wirosah niku wonten. Laduni niku wonten. Tapi jare Ibnu Malik sithik. Dadi wa fil laduni qalla. Niki dawuh Ibnu Malik. Dadi laduni ku ono tapi sithik banget. Dan itu digoleki kangelan. Tapi ketika jenengan melakukan satu pembelajaran serius, maka laduni itu tanpa sampean minta datang sendiri. Nggih, itu datang sendiri. Sampean koyo wis tau ngrasakno yai bolak-balik wong kiai. Nggih. Jadi laduni gak usah mbok goleki, teko dhewe. Jadi saya merasa mendapatkan ilmu laduni pertama itu saya umur 12 tahun. Nggih. Jadi kenapa saya ngomong? Karena itu satu sejarah. Jadi kula ujian masuk sekolah Wusto. Wusto itu kalau di Kajen itu adalah standar anak-anak yang menengah ke atas IQ-nya. Sehingga yang masuk di Wusto itu minimal nilai rata-rata itu 7 ke atas, itu baru bisa masuk Wusto. Kalau 7 ke bawah itu dia bisanya masuk di sanawiyah kurikulum, jadi sanawiyah formal. Lah iku kelas niku yang masuk nggih lari gede-gede, sing paling cilik kula. Karena dalam proses itu kula sering dinyek karo guru-guru mergo cuwili gak layak. Sehingga saya melakukan satu ikhtiar niku serius. Ujian niku saya menghadapi satu soal yang mana soal itu belum pernah saya temukan dan belum pernah saya dengar. Tapi saya bisa. Jadi ujian nahwu niku nini ngeten. Ikrim dhaifaka walau fakiron. Fakiron itu terkepnya menjadi apa? Jelaskan. Ini belum pernah saya mendengar ustadz atau guru yang mengajar saya membahas masalah itu. Dan nahwu yang saya pelajari belum sampai ke sana. Ya, belum sampai membahas itu. Itu saya kok penak nggarap itu. Jadi langsung tak jawab bahwa fakiron menjadi khobarnya kana dibaca nasab. Isimnya ina dibuang. Jadi kana dan isimnya dibuang. Kalau ditulis ikrim dhaifaka walau kana dhaifu fakiran. Itu saya belum pernah mengalami penjelasan itu. Tapi aku nggarap iku po enak kaya wis roh. Lah itu. Menunggu gak sampe goleki, engko teko-teko dhewe. Ngono ya. Nek sampean anggere sing penting ngaji ya. Ya wis mau tuwek ngono tok ae nggih. Mau tuwek ngono tok. Ya padha karo anake sampean geblok iki dari bapak galak ya. Blas gak diwelas ngono. Ngono. Dadi anake sampean geblok itu mesti perasaane iku mesti bapak galak gak diwelas sampai anak ngono.
Loh, sampean nek ngajine ambek ngono ya kira-kira ya ngono kae. Tapi nek ngajine sampean ngaji itu penting, maka sampean ketika digebloki ya, itu sampean mesti sadar alhamdulillah ya Allah, begitu sayangnya jenengan pada saya. Halo ngoten. Itu. Nah ini pengalaman saya yang paling nek masalah ekonomi, sampean kan senangan ceritanya ekonomi kan. Nggih. Jadi sampean minimal kan punya kaca. Ini masalah ekonomi. Itu pengalaman saya. Jadi kulo malam riyoyo. Saat itu kulo pun membawai kepengurusan masjid di Baitul Salam Kebomas, masjid besar itu. Baitul Salam PPS, takon Pak Umam ini. Kebijakan hukum ya apa jare kulo. Matoliul Falah, pemrakarsa, penggagas berdirinya Matoliul Falah itu saya. Dan masih banyak termasuk masjid-masjid yang lain, Masjid Al-Amin Kedanyang, Masjid Hidayatul Rahman dan seterusnya, itu sering ya ketika masalah hukum itu konsultasinya ke saya. Malam riyoyo kula duwe beras 2 kilo tok gak ndek dhuwit. Panitia sakmono akeh. Nggih. Iku sitok bener. Pak Umam sampean nek ape sampean seneni nang seneni saiki. Iku iso sitok ae gak ana sing ngekeki zakat kula, sampean tak kandhani. Dadi panitia sakmono akeh. Sitok ae mboten enten sing nyukani zakat kula. Lek kula cara berpikir kaya sampean jelas nesu, jelas ngamuk, jane model apa-apaan. Nggih ta mboten? Tapi saat itu saya langsung alhamdulillah, begitu luar biasanya Gusti Allah nek nggodha kula. Jadi kula jarang bicara coba itu jarang. Jadi peristiwa-peristiwa ngono itu tak anggap digodha ngono. Soale nek wong sing dicoba iku wong iman. Nggih, sampeyan eling-eling. Jadi sing dicoba Gusti Allah iku wong iman. Makane aku gak patek nganggo bahasa coba itu godha ngono ae wong ora patek iman. Itu godha Gusti Allah. Jadi begitu istimewane Allah nggodha kula. Sampai sebegitu banyak panitia. Iku lali ku kabeh, blek lali kabeh. Masuk akal ta mboten? Ndak masuk akal. Nggih, enggak masuk akal. Karena rumah saya dengan musola itu juga enggak jauh. Nggih. Baitul Salam Kebomas jam 9:30 masih tenggriya nyeleksi proposal. Jadi proposal tiang-tiang sing njaluk zakat niku kula seleksi. Yang redaksinya boleh saya suruh ngasih, yang redaksinya salah jangan dikasih. Ini enggak berhak. 9:30. Wayahe dondom kula diliwati sampean tandane. Panitia sebegitu banyaknya kali sekian tempat. Semua dibikin lali oleh Allah. Itu hebatnya Allah. Dadi nek lagi nggodha ngoten. Lah iku nek sampean wis terbiasa berpikir seperti itu, maka sampean akan kembali kepada Allah. Dan sampean santai. Sampean santai. Begitu jam 10:30 baru saya itu menyadari aku ini nek gak zakat bahaya. Walaupun saat itu saya gak kewajiban zakat, mboten wis gak kewajiban zakat karena ndak mampu. Yeah. Tapi saya khawatir diperhatikan orang terus disimpulno dhewe nek nyimpulno oh ternyata gak zakat sakjane gak apa-apa ya Ustaz gak zakat. Bahaya betul. Dia nggak tahu kondisi saya. Akhirnya kulo budal teng dinari utang beras 15 kilo kalau duit 200. 10 kilo tak pakai zakat karena anak saya baru 2, 5 kilo tak pakai riyoyo plus uang 200 Idul Fitri di rantau Pak. Ustadz Hadratus Syekh Fatibul Umam yang menjabat sebagai ketua takmir Mushola Matoliul Falah tidak tahu Pak. Kula nggih mboten ngomong. Kula ngomong wis ngene iki ae. Itu. Coba sampean berpikir dari makhluk ke makhluk, sampean mesti misui Pak Umam. Sampean loro mesti. Nggih ta mboten? Itu. Tapi kalau sampean berpikir ke Allah, maka sampean akan puncak ke Allah. Pak Umam ini tidak ikut-ikut. Oh gak melok-melok. Karena tidak satupun orang yang mampu mengingat ketika Allah membuat orang itu lupa. Paham tak mboten ngeten iki? Sehingga wong sakmono akeh, satu kepanitiaan kan orang banyak. Kali sekian tempat
Nggih, kali sakian tempat ibadah iku lali sebareng. Hebate Gusti Allah itu sampean tak gadani. Jadi nek gawe lali ku bareng. Jadi kondisi malam itu anak kula loro beras 2 kilo malam riyaya. Ora ana wong sitok ngekeki zakat. Hebat ta mboten? Nah itu ketika sampean berpikir tentang Allah, sampean gak akan punya pemikiran nyalahno wong-wong ngono. Lha wong kok salah kabeh sakmono akeh. Ya itu. Niku penake. Dadi sampean tenang. Ngeten. Makanya berpikir kayak latihan mengenal diri, mengenal Allah. Latihan mengenal Allah yang paling perlu dibangun ada khusnudzon tenggene Gusti Allah. Lho ngoten. Lah sing dedel sing kula kadang-kadang rada ya napa nggih. Rada jengkel. Ketika dia ngaji hikam itu faham, dicoba dilakukan dan di situ dikasih solusi Gusti Allah. Nggih. Begitu dikai solusi Gusti Allah lali Gusti Allah ilahi malah. Hikame ditoko. Niki. Niki sing kula gak seneng blas. Artinya apa? Dia mendekat ke Allah itu hanya karena kepentingan. Nggih. Karena kepentingan. Begitu kepentingannya terbackup sudah lupa dengan Allah. Ini. Maka kita dibimbing walakin nirhal minal akwan ilal mukawwin wa anna ila rabbikal muntaha. Ketika jenengan purun fokus berpikir berhusnudzon tentang Allah, fokus berpikir mengejar ridha rahmatnya Allah, maka sampean akan menemukan satu puncak kebahagiaan. Mugi-mugi sedaya dibahagiakno Gusti Allah. Dimulyakno Gusti Allah. Anak turune dibimbing kanthi hidayah taufik Allah sehingga mampu menjadi mutiara-mutiara zaman di akhir zaman. Keranten zaman niki pun zaman Masya Allah. Kita harus berusaha betul. Utamanya tiang-tiang sepah. Utamanya tiang-tiang sepah. Sampean kalau mau berperilaku, sampean mengingat anak. Karena ketika saya perilakunya seperti ini, maka kayaknya mustahil anak saya tidak lebih buruk dari saya. Niku. Jadi perjalanan zaman itu semakin tua, itu generasi akan semakin buruk, akan semakin buruk. Maka sampean harus serius, nggih, serius ikhtiar riyadhah tirakat. Supados anak-anak kita kali Gusti Allah ditadosaken anak-anak ingkang sholih sholihah, anak-anak ingkang selalu mendapatkan jaminan selamat dunia akhirat. Ngoten nggih, siap riyadhah nggih. Tak dongakno terus sampean. Lho nggih, wallah jenengan iku tak dongakno terus. Mangane kula nek ngomong masih rada guyon, iku tenanan sampean tak kandhani nggih. Rada guyon iku tenanan. Jadi niki kula ngomong niku saestu. Saat musim wong susah lara niku kula ngomong, jane cara oleh dijaluk timbang lara sampean mending lara kula. Niku kula ngomong ngoten niku serius. Mergo kula nek sampean lara niku sing tak pikir ngresuloni. Lho ngoten. Engko terus lali Gusti Allah. Hikame didoko ngoten. Makane tak pilih sing lara kula mawon. Lho niku kula ngomong ngoten niku serius. Makane sampean namini berarti mboten masalah itu. Karena nek kula lara wis biasa mawon. Nggih, kula lara biasa mawon. Tidak mengurangi sedikit pun syukur saya walaupun kula lara. Iku malah nek kula sehat nemen niku malah kula mikir, jak ngopi Pak Aziz metu niku kula bingung teman nggih. Jak ngopi metu niku bingung kula. Nah, iki tambah kacau iki. Nah, nek rada lara gak mentolong ajak ngopi akhirnya domoro kan ngoten nggih. Itu semoga apapun yang kita alami, yang kita hadapi, yang Allah berikan menjadi satu bahan syukur kita tengene Allah Subhanahu wa taala. Yang jelas ngaji hikam jangan pernah sampean
ngaji untuk mencari kepuasan nafsu. Yang jelas ngaji hikam adalah ngaji nyekolai didik nafsu. Nggih. Dan mengenai leres Abah Imam jarene kula ngaji niki urung patek paham gak apa-apa. Pokoke gak krasa loru ngono ae kepengin latihan gak krasa loru jadi Abah Imam. Ya memang loro. Wong bendina sing dibahas nafsu. Sementara kita wis kadung sering ngawula teng kene nafsu. Mengene barokah kitab hikam kita sedaya saged dandani nata manah kita. Saged sumendhe tawakal teng kene Allah Subhanahu wa taala. Bijaya Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bihaqqi al-nuri wa bi karamati jami'a udailah barakati surat syarifatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa al-khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma rabbana zidna ilman nafi'an mubarakan katsira wa amalan salihan maqbula wa rizqna fahman. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidayna wa li masyayikhina wa li asatidina wa jami' ikhwanina minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat min masyariqil magharibiha barriha wa bahriha khususan ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa li masyayikhina wa li jama'alimina wa mu'allifi kutubina ya Allah. Allahumma ja'al kuburahum rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al kuburahum khafratan min naskanahum darul jannah. Allahumma anzil rahmah wa maghfirah ala kuburihim ya Allah. Ala kuburihim innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma aftah lana futuhal arifin waftah lana futuhal alimin waftah lana futuhal ghanina sakhin. Allahumma arfa' darajatana aliyatan fid dunya wad dunya wal akhirah. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika ya Allah. Ya bi nuri ma'rifatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika qamarika abadan innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma tahhir qulubana anir riya wa kibriya wa tama' wa hasud. Allahumma rizqna halawatal iman warzuqna halawatal ibadah warzuqna ziyarata Makkah Madinah sallam yassir lana ya Allah ziyaratan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya qadiyal hajat inni hawajana ya Allah min hawajidin ya dunya wal akhirah hasil sari'an muradana ya Allah min muradidin wa dunya wal akhirah. Allahumma ja'alna wa awladana wa dhurriyyatana wa ahla baitina wa jiranana wa ikhwanana wa jama'atana talamidana man hawlana ajma'in ij'alna wa iyyahum ya Allah ij'alna wa iyyahum min ahli al-ilmi wa ahli al-khair wa ahli at-taqwa wa ahli al-ibadah wa ahli salamah wa ahli al-istiqamah wa ahli al-ghina wa ahli al-Qur'anil karim wa ahli al-Qur'anil karim wa ahli al-Qur'anil karim wa ahli sunnah wal jamaah wa ahli da'wah wa ahli al-hidmah wa ahli husnil khatimah bihaqqi rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal ya Allah bisirri wa nuri bihaqqil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iya, alhamdulillah. Kiram lagu panjenengan ngapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad.